Kaseng Hills Farmer Union HFU hakajingelang ubak Commander Shangpliang kila kindu Menteri Ketenat Meteorologi lani ketenat kawok kathau ubak Renington Tongkar bandawa penstom ikinong khayi bakati kimarem ubak Commander laitu ketenat kawok kathau kadon ka signboard hayaudu balamana ban khati klumari kimarem Henry kinong khayi kimbut ikikindon habai day bakajing khati kimarem Lada pikan mau nakapor nak liang jungi kum ka Hill Farmer Union nila ye kendo ya UCM tang la ye kendo ya Minister jong Agriculture nila le tu siyo do hakapedi bakajing syuat baik na phang ye kajing di ye ki mar jong kinong rap nadu ijor ki chap UCM bat kiwai te hoj manta kamdei kapor bami jor rei kajing khai yau sing kaya ben ngila yo biang komplain nak leng jungi ka Hill Farmer Union Central Body bakani kajing ot kilo kum yau sing habaka jing tho ka poisis pa kilo iki ya shimbe long kia minus no shipo kilo kemudian isiu pisah tangnya ke kendai po kilo de nang takadau nglawan ben ye kendu yo minister jong kene ka legal meteorology namar kadon ka signboard ang de hapo yo do ka ba tho shai ba ong ba bet ban 4 kilo long kiri ban tho bet tang itu ka syang lane ka berni kata ka jingkia te us wat us im rula pemi kata ka juk ba hukum dari kadang yai biteng te nak leng jungi ngila ya kendo minister ba dula ong ba un pek ya kane ba ya kran berki officer ban lek pek kata signboard ban yo ban thamai ban yo tho ya ki kendon bat kumjuro lada kadon kano ka katkum ka anya hapo jo kene ka legal meteorology ki sapmi taka notification ni scam bakin sa study ya kene ka phang be ni jing 4 kilo ni scam ba la ta kidon ki kendon an ki ba on le she on princitom ya kita ki ba ot bi an dan nak leng ni scam nak leng juga department of legal meteorology ki sapmi ya taka hukum kene ki sa 4 kilo ya ki baru di maret ki bangi rep hapo ka ne ka jala ka jung kalong tang hang ne ye bedon hakam sajan berdar sete habangi dis asam kanu no puar bagadon kayo minum syaot kat no ka jingmi habat theo kisiu kunta kamdon kana no ngot re habangi di pat hang ne po jakala jong ni syaot te ai kebangi i susu ba pensusi yang ikinong rep kalong ba uju umar ubangi rep mengigi kasi ni syaot ubawan pat nabar kamdon ka jingot nuksa pumupan ni tit siborni upan ditho sanpo ni haban siu sanpo ula benon sabu frasa kundai nimtep habang iteu ula benon kata te bawan na sabar jo kastik jongi kane ke jing 4 kilo kamdon ke jing sedang bat ke jikut nomor nadu mensua hadu menta kane kaya baik kamdon sisin ru ta kepuar ke ong ba klemot nadu mensua ke ba nyingitip mangila nadu ke jitu kana ki mi pa ni kadon kane jing bat hadu menta kane kumju kamdon kawe kesin ke ba ki persiang ban nomor kiat baik nak puas ki kasir kiat ki dikhar baru ki nok kiat maret ki jongi kene ki sa 4 kilo ya ki baru ki maret ki bangi rep apo ka ne ka jala ka jongi kalong tang hang ne ye ki bedon hakam sajan berdar sete habangi dis asam kanu no puar bagadon kayo minum syaot kat no ka jingmi habat theo kisiu kunta kamdon kana no ngot re habangi di pat hang ne apo jakala jongi syaot te ai ki bangi i susu ba pensusi yang ikinong rep kalong ba uju umar ubangi rep mengigi kasi ni syawan ubawan pat nabar kamdon ka jingon nuksa pumupan ni tit siborni upan ditho sanpo ni haban siu sanpo ula benon sabu frasa kundai nimtep habang iteu ula benon kata te ubawan na sabar jo kastik jongi te lada upan bemi nangi lada mi sanpo kiot pedesan kilo nginum yo ya kedor ba barasan ko kilo kata kedega ka ba pensusi ini bat ka pendiaw ini kinong rep namar umar bami nangi ngisyaot uju umar bawa nabar pede nginum yo ban od yo kata gede ke ba ni kerpat ya ke sorkar mo bakat simkia halor ade kecil ya jo kinong rep ka bangi lesa nyon hakine ki la naman kum ginok hai ki ba sime ki marep jungi ba ka bakum kene kawan raksya yang jingre muslim bat ka Jesus yang kinong rep ki ba don po jela jo dari kata ke ba ni kum kinong rep ni persingau siang sorkar le bajo menasi nakaliang jongi kum kinong rep te long ni kerpat ek sorkar lada kamputon kata ka andu
Nikir pat ba kenda bo hapi kendan an ke bapiang ke bas kem. Kanang ba unong rep lada umat kum kene jing na su sarat kilo ke marep. Ula menit komplain direct sakit polis. Undai syu ban ong su komplain hus iem na mare kene ni la persang apun si. Hilawan hus iem arsi mesien ni la don ke jing lang keladon ke jing kendo lang apeng nong rep nong kayi hendrai kani gaya be hadu mata kampala nakaliang kabor hus iem pala men pendu jai kene. Ni mentang iwan Ahmad Minister balada umpedan kono ke kendan anu ni kerpat ba kide ban bo hakano kono ke kendan anu knang ba unong rap lada umat kini kini umdan kam orang ban lek haki bors iem ban haki ban ut sani satai kin lek direct hak polis kin ya be daga an ke ba kata ke kendan an ke ba pensong sarkar ka song